Barita na uli na sinurat ni si Marcus. Bidu opat. Dongi dipuka mamuse mangajari di topi ni taui, jadi magpungo matokopalak tulabungna pola bongot iba na hudu tu parau na di taui di darat do anggona toko pisa luhutna magadopon taui. Dongi lado di podau tu nasida moghite sian akka upama jadi di dokma di pamodai nai. Tanyok kamu ma ida ma na lao do panabur tu balian manabur. Jadi dina manaburi ibana madabu madeba tu dalan dongi Roma akka pidong na moktonga-tonga langit mangaton. Alai na deba madabu tu batu tu nasosadia tano. Jadi pito tubudo ala sosadia bagas tano disi. Alai dinalap tibo mata niari rahar mai dongi malos ma ala suara adong ugatna. Dongi na deba madabu tu durian. Dongi tubuh ma akka duri jadi dipisati mai gabe idang mokpok bue. Na deba nari madabu tu tano na denggan jadi mokpok bue ma anggui na sibuk do jalan agadda. Jadi adong man na mokpok bue yon silopit 30, na deba silopit 60, na deba silopit 100. Dongi didokma tu nasida manangisi na mok pinggol na mok binege di begema. Dongi dinasasada ibana disukun akan na humaliang ibana rap dohot na 12 ima ibana taingot tu upamai. Dongi didokma tu nasida iyang hamu le honoddo boton muna hahomion ni harajao ni debata ala yanggo akan na dibalian moghite senupama do saluhutna tu nasida. Asa di ida nasida na mokdida gabe idang di boto asa di bege akan nasida na mogbinege gabe idang diatusi. Asa unang mulak be nasida dohot sesa dosa nasida. Dongi didokma tu nasida idang diatusi hamu upamaudeng songo dia maatusan muna saluhut upama na asingi disabugon panabug do hatai. Alai akaut do na sinabug tu pinggol ni dalani ia disidi sabugon hatai jadi molodung di bagian nasida pitorodo si polisi mabuat hata na sinabugo tu rohan nasidai. Dungi akaun ma na tu dos tu na sinabugo tu tano na batuon molo di bagian nasida hatai pitoklas do rohana macalo. Alai idang marugat di bagasan nasida mo gugu tuari do nasida jadi molo masa persuon manang haburuon ala ni hatai pitok to gasip do roha nasida. Dongi akaut do na sinabugo tu pok duri-durian akan nau bege hatai dongi bongot matu bagasan roha nasida si pasari-sarion akan na ditanoon do pauto-oto ni hamoraon dohot akas sakap ni rohana asing mamisati hatai jadi idang mokpok bue. Dongi akaut do na sinabugo tu tano na dinggan akan nau bege hatai dohot macalosa. Dongi di poguyon nasida ma silopit 30 do na deba, silopit 60 do na deba, silopit 100 do na deba. Dongi didokma tu nasida ay goliat ni palitoi asa tinago tutor ni yapang madang tutor ni podo mani ida baeno ni tukijang ni pok palituan ay dangadong na buni na sosi papatagos sogot idangadong na upup na sogo tu hapatagos sogot manangise na mok pinggol na mok binege di begema. Dongi didokma tu nasida ida hamuma na binege muna di bagasan panuhatan pinok suhatanmu suhata tuho sogot si tabau dope tuhamu akan nau begesa ay molwadong manang diise lehonon na matuibana alai manang diise na swadadong
dohot do na adong di ibana si buaton sen ibana. Dungi modom dohot he do ibana bogin dohot arian na moktubuk do anggo boni i kabilam gadda idang di boto manang songod dia ay gogoni tanoi do di pogbuyon jumodo dukut dungi biugna dungi eme na matogas di bagasan biugna alai di si de leon pogbuy di sima di sugu sasabi ay nungago gutilon. Dungi di dogma tuama patudo sota hagajau ni debata tupama dia do upama honotoni tosongon batu ni sabidoi uju sinabugoni tutano umemet do sia nasa batu ni suasuanan na di tano on alai dung disabugon tubuma dungi gabe ubalgama sia nasa ikau gata dungi gabe balgama dakana gari pola tok bain pirong na moktonga-tonga langiti magasak di linggom ni dakana. Dungi moghiti sian lanupama na songoni dia tau tu nasida hatai mogugu tu na tok tangion nasida alai idang nadong di hatau tu nasida ia so moghiti sian upama alai pulik do di pajojok saluhutna tu akasi sianna. Dungi di nasa dari i dung bot ari di dok matu nasida mokparau mahita tu bariba jadi dung di palau nasida na toropi di bon nasida maibana songoni tu parau alai adong dope akka parau na asing narap dohot ibana. Dungi romari purma logo situtu disapakon makagalubangi tu bagasan parau polagok nema parawi na modom doanggo ibana dihalang ulu na tok tukat pudi ni parawi dungi disungkuli nasida ma ibana aka didokma tu ibana alegugu idang marahoram hita mago jadi dung hehe ibana ona hata malogoi didokma tu tawi sipma jalangungu dungi masot malogoi jadi menak si tutuma. Dungi di dogma tu nasida bawasa songoni mabiag hamu songod dia do idang adong hapok siaon muna dungi macai mabiag magwa nasida masih padoan masama nasida ise do ibana di do alogo do laut tu mangyon ibana.